Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũtongoinĩ wake Ngavana Wavinya Ndeti nĩyĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũkĩlya mathayũ ma amũika, amwaitũ, ene nthĩ ala avinyĩĩe na ala mekalaa na mamutha me mwanya. Ũu waumbũlwa nĩ Ngavana Wavinya kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kwambĩĩsya mathaũ ma Ngavana Wavinya Cup, kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya kanisa wa Katoleki wa Kĩsoonĩ kũya Mũmbũnĩ North. Ĩngĩ Wavinya aiweta mathaũnĩ aa ma savalĩ wa katatũ kana third edition meĩthĩwa makonetye maũndũ angĩ ta ũvandi wa mĩtĩ na kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa kĩlĩko. Brian Mwendo nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala wambĩlĩlye walany'o ũũ wa katatũ wa mathaũ ma Ngavana Wavinya Tournament, Mwandu Wavinya aweta kana walany'o ũũ wĩonekana wĩ mũnenangange kwasianĩsya na myaka ĩĩ ĩlĩ mbĩtu, vala timu 650 ivikĩĩte kũandĩkĩthya ũtalo wa ĩũlũ vyũ kuma ĩla tournament ĩĩ yambĩĩsye. This year, the tournament promises to be bigger and better. We shall have a record of 650 teams drawn from across the 40 wards. This edition is special because it goes beyond football under the theme Nurturing Talent, Greening Our Future and Empowering Generations. Nthĩnĩ wa edition ĩĩ ya katatũ, Mwandu Wavinya aiya wandanĩ kana nĩmavikĩte kwongelanga maũndũ kauta walany'onĩ ũũ, mevo movundĩsyo me mwanya na mono maũndũnĩ ma kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeetha na ũima mũseo wa ilĩko ĩla maendeesye maũndũ moo ma kĩla mũthenya. We have introduced new activities and inventions to enrich the program, including training, scouting, sports clinics led by legends across the world, mental health awareness sessions, ensuring our youth are strong both on the pitch and also mentally. Vaa Wavinya ayendee ũkũnĩa maleve walany'o ũũ, aiweta nũvikĩte kwaka amũika aingĩ na kũmavathana na maũndũ ma kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, aivikĩe kũtalany'a kana ve amwe malikĩte timunĩ nene sya mũvĩla kwĩsĩla mathaũ aa. Today, I am a proud mother and governor. Proud mother because our young men and women in Machakos County are no longer easy targets for exploitation for political mobilization. My desire is to see real transformation of our young people because they are the future of the society. Through hiyo Governor's Cup, nikakuwa scouted, nikapelekwa Kenya Police Bullets ambayo inacheza KWPL, Kenya Women Premier League. Huko nimebeba ligi mara mbili. Ni big achievements kwangu juu kama saa hii naweza najipiga support, napiga maparo support, mademu wetu. Jueni ball, hii Governor's Cup si about boys. Football si about boys peke yake. Hadi mademu. Tuchezeni ball. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.